Tá cóiste rí cuairla bh feirste ag bualadh céile an ocht agus dréim leis go molaí siad bhóta nua ar céist an lisgúra conspaideach a tá bartaithe don bhruach ó thuaidh do Loch Lao. Tá an cuairla scoilte, tá an pobal scoilte, sé tá na géal scoilte. Glasach go smir is é Cormac ó Hamel ach tá seisin go mór amhac leis an lisgúir seo. Is cóhéalaí me agus tá mis go mór amhac leis an timpplacht ach aim na feibanna tá aganine san céalatáin an san látá nniuhain caihíimiid rud ag na dhéanú fan dráhíal na múthaí miltena dráhíal sin a tá muidirine a chur amach. Agus beidir go bhfuil féidir na feibanna seo réiteach san adteirma ach tás aganine go caihíimiid rud ag na dhéanú go gas de táid fhí bhrúd miltenach caihíimiid rud ag na dhéanú agus níl technoliacht ar bí ar me higbal a tá cruthaithe ach an technoliacht in sin a churas Loisceoir a muochar ar gúlann sin a lár an locha. Tá an technoliacht seo mar dúirt me cruthaí ar in Europe, tá daoine na gcónaíonn sin hart fan na Loisceoirí seo in Europe agus go bhfuil fábhfuil agamsa níl feibanna ar bí a buint leo sin. Carcolóir tá Ogla ar ghaoine agus jetted feibanna bháin mar hamplan ar a dóin tú an dráhíal seo muna nóin check golóir is féidir chemicí dar a bhaim dioxin a chur amach sa siit níonn contateach ach má bhíon na bléirí check golóir bugus tá rialacha a chinsias go mé agus go glítear lá well agus sin feibe sin ogla bheith ar ghaoine ach agus gúil na glite seo agus na rialacha seo chur bhaim ní cheart go mé. Tá garad ón bhfuileoir ina agurthóir ar an Daily Mirror agus é ina glasach deanta. Tá seisin go mór an áras fan survey a rinne an cóirle agus fan tionathair a tá cuasaí airgid ag imirt ar an próses seo ar fád. Mar hampla de gurad tú de gurtha céistethe mar sin in san Mirror tá méid deanú go mé ní bhéh na torthaí céanna sílim go ruirt an cóirle gurú notha trí fan géad denna freigraí a bhac leis an Loisceoir seo. Ní me sé ró cinnte faoi sin de réir ar gcuid faoin si héan tá cuidhór daoine nach bhfuil sásta faoi. Tá cóirle rá go gurthar fíneáil orthú gan ceire bliana ó híomh an ón Aontas Eorpach agus tá siad an rá fásta gur go neanad siad cuidhór airgid má dhélann siad an pí bog talú seo, pí mór talú seo go mé neanad siad cuidhór airgid sú tá brú orthú seo a dhéanú. Fásta tá cólachtaí móra a géirí an rud seo thógáil agus golamón ibre agus téan na chuidhór airgid dhéanú. So bíon an brú a gcónaí rud mar sin dhéanú agus margheallar sin sílam gaiidú seaú siar rud bog gan a bheith róhuatha a cuasaí airgid mar tá timpachta gceist. Glas is a taisiad beirt, géalach is a taisiad beirt, ní aimsúthaí an dí seo aon talamh comanta an seo le bhruach Loch Lao. Is me se ón ó níl de nuacht fiche ceathar.